Kardom. Matric lapen higher secondary ke-undun abang kubangpi atum aphan karcho pen anpar chethan chibum chepare labangso ajai mek along mei charibon menpo kehai mei along chetongpon Karbi Anglong Autonomous Council Chairman pen anpar Korkanthi MAC constituency MAC akehai Raju Tisso, mei along chetongponthu Samelangso Education Board Chairman Samuel Ronghang, pen Higher Secondary Principal, High School Principal, pen anpar pini nanglitum ajai mek along chethan chibum chepare labangso asai angdeng along chepatirpi ponji Diphu Government College pen ilitum angjir pen ilitum akorte alanglitum nangtum along vanglo pen anparte KSA klembangphu klembangphi mei along dorapet kethe keding atum pen penang school pen kevang matric kepass tang, higher secondary kepass tang pen charlibom, high school along charlibom, ME school along charlibom, bong mumar atum pen ke pini chetong lo charli osomar a guardian api apo atum. Lasi neli pen ke than lo thai lo bang hini a speaker thekser thekser atum alangtum nangtum aphan than pachinilo. Si alanglitum kethan ason lo neli ta. Akaprek theklongle. Ketheklong abang lahelo. Ahok lo. Mo bang hini kethan ta. Je aphrang ke bak pani te kelangjun punon, den nakhat punon, lo kecharli osomar atum charkli soisai, pen te thrang setsat, klar boi, klar borbar, lapuson kachetheklong aphai kom he. Seta pini labangso aphai ketheklong pen theksersar osomar atum aphan chetheklong pen ning kangsam, labangso ning kangsam ke neli majok aphan ta than athai avelo. Nelitum epi epo, ilitum akhei atum akar-i akam si nanglitum non pini papleng ponpon. Lasi choro lo, lo charli riso ejang atum aphan. Den takhan along ilitum arts school adim non higher secondary dolo. Arts stream ta dolo, lapen te adung college ta dolo. Ehem ave pudu ho. Pini non ta bak pani te kelangjun adim ta ME school chot aphrang ke so pen high school dolo. High school adim non ke higher secondary dolo. Higher secondary ta non ke arts stream pen science stream. Arts stream pen science stream pen exam kipi higher secondary kepass atum aphan si pini karcho long pu abang ke neli ning kangsam alam nangthan thekthedetlo. Karcho long. Lasi labangso arni aphan ko-an ajir keding pura de kechonghong. Lasi pini theklong. Pen neli nanglitum angno ako abirta kimi nangthan thuikla. Non nanglitum den takhan te kelangjun Dokmoka ahavar ariso ejang atum lo charli ke lake new lo. Pen anpar nelitum Phuloni Center, Tarabasa, Rongkut, Tangho Pula, hai lo ariso ejang atum ta lo kecharli mepikpik. Mepikpik. Non nanglitum dak bak pani a higher secondary kangpu adhu si Phuloni ta higher secondary arts stream lapen commerce stream ingpupon. Labangso aphi Jengrongpi along tame arts stream lapen science stream itum ingpupon. Labangso aphi Karkok along tame science stream pen arts stream ingpuponlo. Matikhola, Rongkut anat hadak ta science and arts stream ingpulo. Lasonsi Podum Pukhuri tangho, Sitalmari tangho, pu penang an halabangso area along ingpu pondet pen aphi ahok ahak itum osomar atum kacharli aphai koson. Pen anpar kacharli labangso ariso ejang atum akamatha akere akethek koson pu ahormu abang kethan dam pulo tangte ning arong meme. Tarabasa Jengrongpi Higher Secondary along bang 91, 91 student appear lo. 91 student angbong pen kedengpon phalo, lasi ilitum dak dodunlo, pen te me-olo, pen lason asai angdeng kipipon pen jihan jimung jipare asai mek, jai mek kedengpon mesenlo, si neli ahin pen tame la non pening kepass osomar atum aphan an, higher secondary pen matric pass atum aphan an. Ili madam suri thom thom laso MLA aphan pen kerap aphan abangsi neli nang pini jai tekanglo. Pente nangtum aphan ta chorolo, pente hirjume pilo, non charli ke mesen pen charli thekji. Nang sir la, dak Tekelangjun Higher Secondary School ahin pen isi pinpur along nangpidun laso. Labang ke council pen nelitum chingvaipo, athe MLA scheme pen ke laso kadokave keklem ke un-edetji, seta MLA scheme pen ta mes thetan thetan school moka, jeneba non Karkok, Phuloni, Dokmoka, Howraghat, Parkup, already 7.5 crore labangso scheme school state pen kipi do MLA atum aphan. Halabangso scheme si neli hangpidunpo si neli ning mathalo, lapen ke aso sa jaga kam an abang ke council pensi dak department education pensi dengpon nangkok. Thank you, sir. Udhon Chauhan.